Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 23. Hteˇ ve cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ ve leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Hawˇ baˬ ve maˇ te cawˇ. Hawˇ caˇ ve leh vuiˬ heuˆ ve. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Scotland mvuhˇmiˬ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ Robert Louis Stevenson tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Everyone live by selling something tehꞈ k'oˆ ve le. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ hawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hawˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ piˇ a leh, shu geh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ ve naˉ, teˇ hteˇ k'o hpu yuˬ ve yoˬ naˉ ne le. Hpu g'a tuˬ awˬ pon nawˬ g'a piˇ tawˆ e ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, nawˬ kanˉ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw g'a ga ve, teˇ nyi g'a ga ve hk'aˬ ma le. Maˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ ceuˬ, Htaiˇ miˬ teˇ ceuˬ, Hehˉ paˍ miˬ teˇ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ paw sha ve k'o, teˇ nyi g'a ga ve chi ma k'oˆ law k'o, awˬ naˍ liꞈ hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a ga hk'aˬ ma hkeuꞈ hkeuꞈ oˇ ma tiˉ g'a ve yoˬ. Awˬ leuˉ overtime k'o, awˬ leuˉ k'awꞈ te htaˇ, hpu awˬ leuˉ k'awꞈ g'a ve, hpu g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ g'aˇ, nawˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve cuˇ yiˍ g'a piˇ ve. Teˇ pawˆ paˍ ha pa hpfuhˇ caˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ kaꞈ chi ve htaꞈ tiˉ peuˬ e ve, cuˇ yiˍ kaꞈ chi htaꞈ tiˉ piˇ a kaꞈ, chi maˇ heˆ, ha pa hpfuhˇ chi maˇ heˆ ve aꞈ, awˬ yanˇ chi ma ma te shoˉ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ lehˬ, cuˇ yiˍ hawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ shu aꞈ te piˇ leh ha pa hpfuhˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui maˇ miˬ lo chehˇ ve ha pa hpfuhˇ caˇ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'o, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi teˇ pawˆ pawˆ k'o, hkawꞈ nyi shiˉ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ jehˇ jehˇ te kanˉ g'a te kaꞈ g'a ve ha pa hpfuhˇ k'o, meuˇ nehˆ lehˬ ceh maˇ lawꞈ lawꞈ e ve hk'e hkanˍ te chehˇ ve, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ te chehˇ ve, chi ve kaꞈ hawˇ caˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ hawˇ caˇ ve, nawˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ lawꞈ lawꞈ e hawˇ caˇ chehˇ ve naˉ. Teˇ pawˆ paˍ k'o, cuˇ yiˍ shu aꞈ cuˇ yiˍ maˍ piˇ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ piˇ leh, nawˬ ve cuˇ yiˍ shu aꞈ maˍ piˇ leh shu nawˬ aꞈ hpu k'awꞈ piˇ laˇ ve chi kaꞈ hawˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. K'o, ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ hawˇ caˇ ve, nawˬ ti uˉ tawˆ a ve shu vuiˬ laˇ ve pa taw leh nawˬ hpu g'a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ti a ve awˬ lawˉ peu shu aꞈ g'a piˇ ve, ciˉ caˬ hu caˇ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui vaꞈ g'aˆ hu a ve, awˉ k'aꞈ nuˇ hu a ve, ngaˬ hui hu a ve chi awˬ yanˇ maw ceh hu a ve shu aꞈ hawˇ caˇ ve, shu geh ve hpu ngaˬ hui heuˆ gaˇ pa taw ngaˬ hui chi hk'e te hawˇ caˇ piˇ ve. K'o, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o, နည်းပညာ le, နည်းပညာ k'oˆ ve IT awˬ co e hpehꞈ ve le, technology awˬ co e hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ htaiˍ mvuh chaweh te leh laiˉ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ a k'o hk'aˬ ma paw sha le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chi phone naˉ leh ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ ngaˬ hui ve phone ngaˬ hui ve tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve chi ve aꞈ teˇ tawˆ paˍ hk'aˬ ma paw sha tuˬ ve le, ca dawˇ a nyi le. Awˬ hk'aw ve SIM card ehˉ teˇ paˍ hk'aˬ ma paw sha ve le. Chaw teˇ g'aˇ le le maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui te leh, chaw teˇ g'aˇ le le g'aˬ g'a vuiˬ yehˇ htaˇ yawˇ hui paw sha la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hawˇ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu aꞈ piˇ leh shu geh lo cawˬ ve hpu shi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ heuˆ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le te chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ vuiˬ heuˆ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ nyi le te chehˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'a vuiˬ veuꞈ ve, caˇ tuˬ vuiˬ caˇ ve, laiˉ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui vuiˬ ve, vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ le daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve le. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, aˬ ma hkanˍ ve cawˬ laˇ naˉ, insurance cawˬ haˍ ve laˇ, maˇ heˆ k'o warranty k'oˆ ve, warranty k'oˆ ve, oˇ ve cawˬ haˍ ve laˇ le. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve naˉ, saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ hawˇ ve teˇ chi u ca vuiˬ caˇ ve, ca vuiˬ leh aˉ hk'aw gaˬ leh te caˇ te leh, liꞈ shehˆ sheˍ chaw kuiˉ-oˬ ve law maˇ daꞈ awˬ lawn ceˇ. Ca taw nawˬ ve g'aˆ u hawˇ ve nawˬ g'aˆ u maˇ daꞈ awˬ lawn tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve, shehˆ shiˍ maˇ daꞈ law k'oˆ ve chaw shehˆ shiˍ k'awꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ piˇ laˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, shehˆ shiˍ hpfuhˇ piˇ-oˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw yaˇ miˇ haˉ maw hpehꞈ law ceˇ. G'aˆ u ngaˬ u a ve maˇ heˆ ve awˬ daꞈ maˇ daꞈ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te te g'a-o k'oˆ leh deˇ keu laˇ ve tehꞈ k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ a k'oˆ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve mawˇ teˇ k'o nawˬ hawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mawˇ maˇ daꞈ ve hk'oˆ lo nawˬ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ ve k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o awˬ meh loˍ la ve hk'e ngaˬ hui vuiˬ paˍ k'oˆ ve kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ ve, warranty hk'a dehꞈ cawˬ ve, insurance hk'a dehꞈ cawˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ le, hawˇ caˇ ve leh vuiˬ heuˆ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi k'oˆ taˍ laˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 25, ka naˉ 29 tehꞈ 39 awˬ hk'aw lo, Iˉsawˇ lehˬ yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ hawˇ caˇ piˇ, hawˇ te leh hawˇ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 ka naˉ 20 leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ Iˉsaˍmeˍlaˆ taˇ kaˍ paˍ geh lo 20 htehꞈ hawˉ caˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 14, 17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ 30 htehꞈ hawˉ caˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ Deˍliˉlaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ Saˍsonˍ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ geh 5500, teˇ g'aˇ ve 1100 k'o 5500 hawˉ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, hawˉ caˇ ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ vuiˬ heuˆ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naw hawˉ caˇ ve leh vuiˬ heuˆ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ lehˬ hawˉ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hawˉ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu maˇ hawˉ caˇ cawˇ k'oˆ ve chaw, hpu g'a k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Hpu g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ mehˍ, aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ te ve mehˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui te maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ na lo, awˬ na lo awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ hawˉ caˇ ve, Yoˇsehꞈ hawˉ caˇ ve, Yeˍsuˆ hawˉ caˇ ve, awˬ hpawˇ hawˉ caˇ ve, maˇ te cawˇ ve htaꞈ te taˉ ve chi teˇ hpaˍ hk'e le ve maˇ hawˉ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hawˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ maˇ g'a hawˉ caˇ ve teˇ maˬ chi awˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yoˬ. Maˇ te na ve htaꞈ maˇ te ve. Yoˇsehꞈ lehˬ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma chi yawˇ htaꞈ awˬ hpawˇ i te laˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ geh ca zuhꞈ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ awˬ hpawˇ i te laˇ. Ngaˬ awˬ hpawˇ lonˉ Pawˇtiˇhpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ tu zuhꞈ tu la ve a tehꞈ shaˉ naˆ awˬ teˇ chehˇ ve, aˉ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hpawˇ te laˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ tcuhˆ g'awˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ maˇ hpehꞈ, te maˇ na. Chaꞈ chi ve kanˉ chi te leh hk'aˬ te G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh hpaw-e ve, g'uiˇ hpaw-e ve, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, yawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ hawˉ caˇ. Awˬ hpawˇ i te k'o peu-eˬ ve yoˬ heˉ leh a. Shu maˇ shiˍ ve a, yawˇ awˬ ceˬ te chehˇ ve naˉ g'a ponˬ naˍ g'a shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ hawˉ caˇ. Iˉ kaˆ mvuhˇ haw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve ceˇ. Awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw k'oˆ piˇ ve, Hpaˇ-oˬ, nawˬ hui nehˬ, ngaˬ nyi ma haˍ laˇ k'o, coˇ hk'aw hk'oˆ mvuhˇ kuiˬ k'aˍ liꞈ k'aˍ liꞈ laꞈ mehˍ ngaˬ leh oˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpuiˇ hpuiˇ chehˇ a ve k'oˆ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ kaˬ lo chehˇ a ve k'oˆ ve, Eˬ k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ k'oˆ ve, iˉ kaˆ kaꞈ, Oˇ, nawˬ hui ngaˬ mawˬ gaˇ k'o mvuhˇ kuiˬ taˇ laˬ mehˍ, ngaˬ k'aˍ liꞈ taˇ la maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, ngaˬ mawˬ gaˇ k'o mvuhˇ lawˬ hk'oꞈ lawˬ k'aˉ lawˬ k'aˉ hk'a nehˬ k'o ngaˬ chehˇ a ve k'oˆ ve ceˇ. Iˉ kaˆ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Hpaˇ-oˬ, ngaˬ teˇ k'o dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ luˬ a laˇ leh maˇ moˍ k'oˆ laˇ k'o taˇ g'aꞈ ca laˇ loˬ, ca maˇ g'a-o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve chi ngaˬ hui maˇ g'a hawˉ caˇ tuˬ loˍ ve, te maˇ na ve htaꞈ taˇ te, awˬ hpawˇ i taˇ te, awˬ miˇ ma i taˇ te, a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ taˇ hawˉ caˇ, shu liꞈ guiˇ tuˬ g'aꞈ taˇ hpehꞈ piˇ, hawˉ caˇ maˇ na chi ve a, hawˉ caˇ maˇ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ kaꞈ taˇ hawˉ caˇ, ponˬ tuˬ taˇ pa, yonˍ ve htaꞈ kaꞈ taˇ pa. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shaˉ hoꞈ lonˉ a oˉ k'oˍ pui maˇ pui k'o lehˬ, nawˬ hui aˬ miˍ tuˉ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ pui. Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve, ngaˬ hui ve, ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui aˬ miˍ beuˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ nawˬ te ve shaˉ hoꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ a ve, yonˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ hawˉ caˇ, yonˍ ve htaꞈ kaꞈ taˇ hawˉ caˇ. Hpu shi g'a tuˬ awˬ pon yonˍ ve htaꞈ taˇ hawˉ caˇ mehˍ. Ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ kaꞈ taˇ pa caˇ, taˇ pa caˇ. Yawˇbaˆ hk'aˬ ma g'a tuˬ hkanˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yiˍ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha hkeuꞈ aˉ leh suh loˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yiˍ ka tiꞈ yeˬ ve Yawˇbaˆ le. Ngaˬ hui yiˍ ka tiꞈ yeˬ ve kaꞈ hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve kaꞈ taˇ hawˉ caˇ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, yehˬ k'a hk'aw ve mawˇ awˬ shiˉ pehˬ daꞈ ve, hko pehˬ daꞈ ve, miˬguiˬ pehˬ daꞈ ve pa taw yehˬ k'a hpaˇ e tuˬ ve taˇ te. Chi ve taˇ hawˉ caˇ chi nawˬ hawˉ caˇ chehˇ ve, yehˬ k'a hawˉ caˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, laꞈ ngaˬ teˇ moˍ geh lo, laꞈ ngaˬ teˇ moˍ geh lo laꞈ k'o nawˬ chaˇ ve jeˬ shaiˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ a chi hk'e oˇ hk'e te laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, beˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˇ baˬ taˇ hawˉ caˇ, taˇ baˬ taˇ a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, maˇ g'a hawˉ caˇ tuˬ loˍ ve hpu g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ kaꞈ hawˉ caˇ puiˉ ve, hteˇ g'a k'oˆ k'o, hpu g'a tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpu g'a k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ te ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ loꞈ e piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hteˇ k'o k'o taˇ hawˉ caˇ k'oˆ ve chi, hpu g'a k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ te ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Taˇ hawˉ caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. a shu yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ le kaꞈ taˇ haw caˇ le. Ngaˬ mehˆ keu laˇ mehˍ, ngaˬ chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ hehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ taˇ haw caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi maˇ haw maˇ g'a haw caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui g'aˇ vuiˬ heuˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, g'aˇ vuiˬ heuˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ vuiˬ heuˆ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui loˍ ve pa taw, ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve pa taw, awˬ yanˇ maw chaweh k'awꞈ yehˇ gaˇ k'o ngaˬ hui warranty tehꞈ k'oˆ ve aˬ maˇ hkanˍ cawˬ a ve, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo luˬ e g'aꞈ k'awꞈ gu laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui heuˆ chehˇ leh heuˆ gaˇ ve ca chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui vuiˬ a ve awˬ ceuˬ chi maˇ sho-e gaˇ ve aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ tuˬ luˬ k'ai sho k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vuiˬ heuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ, tawˇ naˉ leh 23, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Hawˉ baˬ ve maˇ te cawˇ ceˇ. Vuiˬ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma leh awˬ lawn peu hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw truth, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ neˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ ca ve, G'uiˬsha geh ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, g'aˇ vuiˬ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, hawˉ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 44, 45 awˬ hk'aw lo, ti mi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ faˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hk'a cawˬ ve mawˇ hawˉ baˬ leh ti mi oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve, ti mi awˬ hk'aw lo piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ g'a mawˬ ve htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ chi g'a yuˬ tuˬ pon, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh shehˉ chi htaꞈ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi lehˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ chi g'a vuiˬ yuˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ geh lo yawˇ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hawˉ baˬ tuˬ ve mehˆ, awˬ hpfuhˇ piˇ leh g'a vuiˬ yuˬ tuˬ ve, hk'aˬ ma ma g'a piˇ tuˬ le. A shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ g'a baˬ tuˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ kaꞈ g'a pfuhˇ a tuˬ ve, teˇ nyi le le kaꞈ laꞈ ka taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ ve awˬ vuiˬ chi ve, hteˇ ve cawˇ ve chi teˇ ceuˬ chaw g'a vuiˬ yuˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ leh, a shu yawˇ awˬ to g'a tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'a shuˍ suh baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vuiˬ yuˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vuiˬ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a biˇ chehˇ la ve naˉ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ, ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw teꞈ chehˇ la tuˬ hteˇ ve cawˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a vuiˬ yuˬ tuˬ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Wisdom k'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ maˬ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui construction k'o, instruction leh instruction tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ ceuˬ leh understanding k'oˆ ve ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve chaw yaˇ chaw puiˉ la shiˍ la maˇ g'a. Daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chaw, na g'a puiˉ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, shiˍ maˇ ve na g'a maˇ ve k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve chi teˇ hpaˍ chaw, g'a vuiˬ yuˬ tuˬ ve, hawˉ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maw chaweh g'a piˇ henˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve hpu shi maˇ maˇ awˬ peu a laˇ g'a keu tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ maˇ yuˬ tawˆ leh g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ sha tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo wisdom tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh instruction tehꞈ k'oˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ ceuˬ leh understanding tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui na g'a ve shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ haˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve hkeuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ sha ve pa taw chi ve htaꞈ vuiˬ yuˬ k'oˆ ve chaw, maˇ g'a maˇ cuˇ caˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui vuiˬ yuˬ leh ngaˬ hui geh hk'aˇ htaˇ kaꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ, yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ca yuˬ cawˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 25:1 leh 13 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve, ngaˬ hui a tcuh laˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ gu taˍ maˇ hehˉ taˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ leh vuiˬ yuˬ a ve hk'e g'a te tuˬ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 34 ka neˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ vuiˬ yuˬ leh ngaˬ hui geh g'a cawˬ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo dawˇ law ve oˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ ngaˬ hui g'a vuiˬ yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'o k'o, hawˉ baˬ ve, ngaˬ hui hawˉ caˇ ve k'o, chaw hpu g'a gaˇ leh ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hawˉ caˇ ve, ca taw maˇ hawˉ caˇ na ve awˬ ceuˬ awˬ na lo k'oˆ taˍ-oˬ. Vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui yehˇ gaˇ leh vuiˬ ve, ca pa taw ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve, hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, dawˇ law ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ nyi le vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, vuiˬ caˇ hawˇ caˇ ve te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˇ tawˆ e tuˬ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui vuiˬ heuˆ a ve kaꞈ awˬ peuˬ taˆ htaꞈ vuiˬ heuˆ ve hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ vuiˬ heuˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, vuiˬ caˇ ve leh hawˇ heuˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a lehˬ ce keu tawˇ keu taˍ leh na yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, vuiˬ teh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hawˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, vuiˬ heuˆ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh vuiˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ vuiˬ heuˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ maˇ g'a hawˇ tuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ vuiˬ heuˆ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, biˇ ve lawꞈ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ ve shoˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o ga laˇ maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ bon naꞈ leh ngaˬ hui te ve kanˉ a cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, shaˉ naˉ taˆ ve maˇ cawˬ leh ngaˬ hui tcuh huˉ ve htaꞈ taˍ leh kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ ga laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˆ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon g'a naꞈ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e ngaˬ hui ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha paˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha gaˇ sha tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve awˬ nyi, awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ caꞈ cawˬ peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, beˬ ve lawˬ ve, beˬ ve lawˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aw nawˬ hk'aw ngaˬ caˇ baˬ tcuh sheˍ. Awˬ leh ngaˬ shaˍ g'awˇ peuˬ htaˇ, ngaˬ ve shiˍ g'a mehˍ k'ai htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ maˇ k'awꞈ shiˍ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ k'oˆ mawˬ piˇ. Ha hpawˇ ha hpawˇ uiˍ ngaˬ ponˬ hkuˇ ve, nawˬ hk'aw nawˬ hk'aw ngaˬ caˇ baˬ tcuh piˇ. Bon uiˍ hpu kuiˬ, bon uiˍ hpu kuiˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hk'a htaˇ kaꞈ, hk'a htaˇ kaꞈ peuˬ kuiˬ